Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL Dangerous Queen basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. No sabía si ya lo había dicho antes, pero Bonita siempre se volvía más astuta y dulce por la mañana, como si su terquedad todavía jugara en sus sueños. Déjame ayudarte. Kirapá desabrochó los botones de su camisa y se giró para que Bonita pudiera abotonarlos. Cariño. ¿m? Los labios de Queen aterrizaron suavemente en la frente de Bonita mientras ella levantaba su rostro. Aún no me he cepillado los dientes. Bonita hizo pucheros y apretó los labios, quejándose. Ella había dicho alguna vez que no le gustaba que la besaran antes de cepillarse los dientes. Entonces ve a cepillarte los dientes para que pueda besarte otra vez. ¿Quién ha dicho que me voy a ir? ¿No me dejaste besarte? Si regresas tarde la reunión se prolonga, no habrá beso. Y si vuelvo antes, puedo besarte. Puedes recibir dos besos si regresas temprano. Y si tardo mucho no gano nada. Si quieres saberlo, pruébalo. Pero si vuelves pronto, quizás te dé algo más, como qué, como ese juguete nuevo que compraste. ¿Pensabas que si lo escondías yo, no lo vería? ¿Revisaste mis cosas? Si tus cosas son para mi uso, tengo derecho a mirarlas. Entonces, ¿volverás temprano o tarde, madre? Deja de provocarme, no estoy bromeando, cariño. ¿Sí? Sabes que si sigues hablando así acabarás recibiendo tu merecido, ¿verdad? ¿Y qué me puedes hacer? Porque si esta reunión se prolonga demasiado, entonces te vas a meter en problemas. Tu boca, ah, sin beso. Krapat suspiró, tiró de la cintura de Bonita y apretó ligeramente sus caderas como castigo por la provocación de la mañana. Será mejor que regrese antes de lo que esperas, ah. ¿Cuándo dejaría a esta Queen de ser tan peligrosa para su corazón? ¿Duele? La suave voz de Kirapat preguntó, tras deshacer el último nudo, atando firmemente las muñecas de Bonita. La joven se sintió aliviada al darse cuenta de que su amante no la rechazaba ni consideraba su gusto anormal. Como todos saben, las preferencias de las personas son diferentes. A Kirapat simplemente le gustaba tener el control. Ver la expresión de sufrimiento en el rostro de su amada, oír los sonidos entrecortados de bonita, sabiendo que ella era la causa de todo, y eso incluía morder y dejar marcas en el cuerpo de la otra. Era como un arte creado por dibujado sobre el cuerpo de la persona. Mientras la otra persona se entrega, permitiéndose ser el lienzo en blanco sobre el que tus labios pintarían, al final, el resultado sería impredecible para ambas. Kirapat no sabía exactamente cómo definir sus preferencias, pero sabía que le gustaba, y si Bonita no se sentía cómoda o no le gustaba, jamás lo obligaría a nada. Tampoco pensaría en amar a otra persona. Solo necesitaban ajustar sus perspectivas y adaptarse hasta que todo encajara a la perfección. Mm. El delicado cuerpo respondió con un murmullo, sus ojos suplicantes, mirando a la mujer mayor como un conejito astuto. Mm. ¿Significa que duele o no? Kirapat mantuvo una expresión seria, tratando de no mostrar debilidad ante la provocación del más joven. Mm. ¿Significa que puedes besarme? La chica mayor dudó un momento. Mira, incluso atrapada en esta situación desventajosa, Bonita encontró la manera de provocarla. ¿De verdad disfrutaba verla perder el control y revelar toda su obsesión? La gente en general le tenía miedo. Bonita fue la primera que, desde el día que se conocieron, corrió directamente hacia su impredecible intensidad, sin mostrar ni una pizca de miedo. Al contrario, su terquedad parecía no tener límites. Ten cuidado de no recibir solo un beso. Mm, ¿Qué más podría conseguir? ¿Qué quieres lograr? ¿Y si te lo cuento todo, me lo darás? Depende de lo que signifique todo para ti, pero olvidas algo. En tu puesto actual no tienes derecho a negociar ni exigir mucho. Bonita levantó las cejas, sus ojos se abrieron y la dio la cabeza. Volvió la cabeza para mirar a la mujer mayor, con la voz llena de fingida decepción. ¿Ni siquiera? ¿No me consentirás un poquito? Crapata apretó los dientes, por mucho que intentara ser cuidadosa y paciente, Bonita nunca le dio las gracias, en cambio, solo encontró nuevas maneras de provocarla, poniendo a prueba sus límites, animándola a querer apretarla y poseerla aún más, no creo que atarte solo las muñecas sea suficiente, quizás debería callarte también, ¿callarme?, Bonita levantó las cejas fingiendo pensar. ¿Quieres intentarlo? Si me consientes después, adelante. Kirapat contó mentalmente hasta diez, pero descubrió que no servía de nada. Antes de poder amordazarla, sus dedos se deslizaron hacia sus labios. Abriéndole el inferior, introdujo la punta del dedo. En lugar de darse cuenta de que estaba a punto de ser castigada, Bonita corrió. Pasó la lengua por su dedo y lo chupó lentamente. ¿Qué crees que estás haciendo?